Je suis toujours avec toi. J'étais là quand tu es né. J'étais debout dans la chambre de la maternité et je te regardais avant que tu ne puisses ouvrir tes yeux pour me regarder. Tes parents, ta famille et les docteurs ne pouvaient pas me voir dans le coin de la pièce. Ils ne me voyaient pas te regarder avec des larmes aux yeux. Mais j'étais là. J'étais là quand tu es né. Et je t'ai suivi jusqu'à chez toi. J'ai toujours été avec toi, comme un compagnon fidèle. Tu jouais avec tes jouets, alors que je regardais dans un miroir pas loin, mes cheveux emmêlés sales et ma transpiration grasse qui coulait sur mon front comme de la glu. Je t'ai toujours tenu compagnie. Je restais derrière la voiture de ta mère quand elle te conduisait à la maternelle. Même quand tu étais dans la salle de bain, j'étais de l'autre côté de la porte, à t'écouter, en essayant de ne pas faire du bruit à cause du trou béant qui aspire l'air à travers ma gorge. Parfois, je rentrais, mes bras tordus et tenant à peine sur mon corps, et je restais penchée derrière le rideau de la douche. J'attendais que tu sortes pour pouvoir te suivre à nouveau, car je t'ai toujours suivi, et j'ai toujours été derrière toi. Personne ne peut me voir, et c'est comme si j'étais invisible. Tu ne m'as pas vu ce matin-là, où je me suis assise en face de toi à la table de la cuisine. J'essayais de te parler, malgré le sang qui dégoulinait de ma bouche. Je me demande si au fond tu sais que je suis toujours là. À vrai dire, je pense que oui. Mais tu ne sauras jamais à quel point je suis proche. Je passe des heures et des heures à ne rien faire d'autre que de respirer dans ta nuque. Et quand je dis respirer, je veux surtout dire me battre pour avaler de l'air. Je meurs d'envie de rester près de toi, de pouvoir enrouler mes bras déformés autour de ton cou. C'est pour ça que chaque nuit, je me couche à tes côtés et je regarde ton visage à moitié caché dans le noir. Oui, parfois je sais que tu m'as vu. Je me rappelle la fois où tes parents sont rentrés en trombe dans ta chambre après t'avoir entendu crier. Tu commençais tout juste à parler. Alors tout ce que tu as réussi à dire, c'est « quelqu'un, ici ». J'ai cru que tu n'allais jamais oublier mon apparence ignoble après ça. C'est vrai que ça peut choquer. Le plus impressionnant, c'est ma mâchoire qui se balance de droite à gauche, en tapant sur ma poitrine. Même si tu n'arrêtais pas de pointer dans ma direction, ta mère n'a pas réussi à me voir. Mais j'étais quand même cachée dans le placard. Et plus tard, quand j'étais sûre que tes parents étaient partis, je suis sortie en repoussant doucement la porte. Je suis sortie et j'ai rampé à moitié à quatre pattes pour pouvoir me cacher sous ton lit. J'espère vraiment que tu as oublié le craquement que faisait chacune de mes articulations, alors que je bougeais lentement. Et après ça, tu as commencé à dire à tes parents que j'étais un monstre, alors que tout ce que je voulais faire, c'était de te toucher le visage de mes doigts osseux pour que tu puisses t'endormir. Ne t'inquiète pas, tu me reverras bientôt. Ça ne va pas tarder. J'arrive. Et quand tu me verras, ce sera soudain et brutal. Ce jour-là, tu seras en train de marcher et tu décideras de traverser une route. Et quelque chose te rentrera dedans dans un énorme fracas. Ton corps roulera sur le bitume et tu repasseras sous les roues de cette machine en métal encore une fois. Et à ce moment-là, je serai encore et toujours là. Alors que tu regarderas vers le ciel, les yeux remplis de larmes, tes cheveux emmêlés et sales collés à ton visage, et que ta mâchoire sera décrochée pour venir frapper sur ta poitrine, tu me verras arriver. Comme toujours, personne d'autre ne me verra. Je me pencherai au-dessus de toi, et pour la première fois de nos vies, quelque chose qui fera penser à un sourire pourra se lire sur mon visage. Tu auras l'impression de regarder dans un miroir, alors que tu sentiras le sang s'écouler de ta bouche. À ce moment-là, je te prendrai dans mes bras cassés. Je te rapprocherai de moi, et nos visages se toucheront. Mes ailes s'ouvriront, et cette fois-ci, c'est toi qui devras me suivre. Car je suis toujours avec toi. Je suis ton ange gardien.